nyabeta umanye tuwachanie nyabeta bako moyo nyabeta aye nyabeta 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 mwana moya nyabeta mwana moitonga nyabeta masikano tanina mangana Okay, kunari. Korang dari ko kira ikapi gambi abo. Ay, nakiwa na Felix. Dian. Anya kole wi. Bia. Mbona kwa ikire? Mbona na ikire? Karibu. Na rora nere uyenda gukwani kana giye ko gwene. Igongo itakwale ya. Na bora sangi ngwete nari gose nabangite gocha. Umetena nyakoro kurutu school ndiritu akaruga. Nonde ndoche kwa veire omuntu manene kabisa. Ntire ndora ikanso ngambio kwa teni. Nakio. Mana kipo kwire. Biato. Miaka ya rati. Wana yani kalito kelio onya ko ngambi. Yin kalende wango gatoro na kitokoro. Ewo ikira ranchi. Nabona yekere lakini litoko kapenje nindi anje. Na nya kulianza kurugesa. Ndio bote go nyono ko chacha. Deba no ko chacha. Ega sien kongu. Nyono kulia. Ya. Wakiro ka sairion. Nondo seria. Ndevi ngana ria gendrete nka. Bumbi ata? No to timo terene. Ko ngangani skuru ayana kibono wachi to ko. Bona achiete kujia sana achiete. Nonde ngonya kusukuma bugima bwana ngora ndoro ko simambi nanje nimbo mundu. Tena nda? Skuru ngasterende ndore ko. Soma bokongu squeeze ba ko tenga baso teno ba ko ruchombe. Ndamanya. Ayo urante. Nawa kale wate. Nawa ba ko nyakubura igo. Ndamanya buya kene ko garatinda rabo. Mbono ngo kina nanjirende ninyarore. Tiango tore mo. Ukona nese. Cheke raba sacha bako kolingeriga no enche na chite kirisi. School. When men ring to you. Yani na kiwo nchaite ka ukaketenga screen no enche ni maite ko nyotumye ke yete kensinyete. Yani go chibasa chetu chiko gana morara nare no chimna toriga inaranga abana bagakina abarosiri na abarosiri ndi mwarabire baba muna kwarabire seko kwarabire ongarete no ane bikuru to ngiti kana tenga kora keri keri gori ebinto byoka ankorose ti obete Bagi mama simete minute kende aya na rota yete bitu twakore ya mama kanisa rango chimwe mama kanisa enchana kwa mache kanisa encho umanye tenta geta abana bako gende kanisa nonya no musacho yo gwake sini ata ibigunga abana b'umuntu na abana baraba Kristo yani bagwate amachiko yo umuntu abuye kanisa mama kanisa ingonyo lego chwekera chinga kikuwa yiro ko genda buo babo minto na rusi joka otirimbuke gune kana nywe oike buo chako bugi mama yangi ko dina ko ete tinta getia mangana ye bicara chawa ni bituma menga ne chisa kaza ko buri cyo ukomnyoka ne okomnyoka kamunenga mune yo okungari ne changa nama chanja benga bona mbugo ko inta gete manyekane kenyoro yonse kemanya ki omwana oria mama nyabeta muna amurerete yaikire chingaki oyire obwene iro kugenda bwoye nane nje natagete yo kugani kwana amasaru mwatengire bakabarosire mone ryoki tayiro to ebinto yebere chitowa Mayuki atari arongocha gotyo ko mongne ryoki ototagete bana totyo kasino mwarente to bosino yani mochenche tyo mochi yani ama NFP nabo kwa change igalika na change nyone namboro che nyoen simi utanga kira nyone text yoke yani to gontomera nomboria na kingendreta asinkali inde no chimna kwanyo bis 24/7 bisi ga paka botuko yani ko tebyo monto ngana kibwaire gose na kibwakire gose twara lit koligia nega asian kong no chira ndi kwa ngakiresi
nariko na kulriga cia cement na bwate lakini ntwa asikaine sana nyona no roje bintu na korete gocha rocha baka akagati na aliko renderu ne rina na kwa lakini bono watubereira yonsi ipi tomaitinje ningo kinga kiwo chiabo taya nabo chiko amane nabo chiko bora lakini bono rende nere buya kwara amanyero omonto na kiagenderete ose na kiarengerete nyoene mibango yaye na rieko babia mundu naboko mukwani lakini ometabani ngate yuraka nko ngaine na moja mwate to ko ngaine tari to gotebe kine kene mu ko ngaine ri no utando jina gento ngo kora igapare gari ngo endia na bono story ane to bugati iko ai gugo no ko bapsi bono ri to akwandi ntari ngetisima bono bisi rende tigango toragori bono gosoma kurumambi baka makoro bai ni cheka birende na masoma ayo omete minto ni chepiko moiske bono chako korankerege bono konyara chisane busaiga assignment yo school gosegento kendi gosento mirase bono tini go chinenyora basani bono ai na makongo njena bansi nyete nyano go chaiga bono onkumeti muna wa na kirende ya bete bono aliri naro ya yampi ya watara gocha ya watara ma bono ko ontonya aretire tari mangana rende na botoko lemereri ga bagotebanga oyo yeganyete teri kuoma bono mna njenganyete iga na bonga nyeterende mambi ngo kibole to kumanya na kya mangana arabe gosina kie ibintu bira change bibe ya to kumanya bona nyabeta esime ya kuga maite ngo kuboja sobora singencho no mungina bwe kanisa ko yandia mangana ngora esime ya kuga ne ni ngwakoyo mama ino musani ono kurwalia kora ne gwa tanga mbwa nguiga ngai ngana wonde ngana ikire ngai ya mwari guchikumira na agoteba ngwiki mama gakino musani ono bona ndo tetengote inandi ngikucha bungo gotebi musani ki ugwata bona iga musani kisinga kimuneji musa ente yotonde inga musani gitu mama njino musani one musani ki ugwata omumura okunyoma goso musani bwe sukuru ndake tonga talanire ngaki mama acha bono cya kichiga no musani oguchikonyira goso musani manyereri nganga giyoberete no musani oguchikonyoma bono mama ikaransa bono yaje to ande tayo gucha mama nubona agama gose na kolega kwanza ande tayo gucha na gaste yo akon kwanza macha na goto yobeke likonga jana torabeka torabeka mama gakyosa macha tikaba nombe kingende ega 50 torakora mankende nonye ni nyumba na tebete ngome toraoma mono chika chiri chinyinge nyabeta gaki to chaka kone torobo kongo kwase sinyori kana ko nyine kana na mache meri mirenga buduro mono onko nyekacha mama gaki simyane nga yoko ira ande te yoko chibaba mwane ga igali chikoro ne ria nerite ne iga boronge muno mongi na boronge bi kanisa igoli chikori kubwatigwa ega sina ko banga amacha bwatigwe amacha bwatigwe mama machi kusengo ba ero siwebwenere isimyene yale ntire yasaliria abana abange no etali mwana oka emechie menge iwo kunywa mukunya kwara kumbe wono mukunya koteba ninga tumira rero yabe bate na kurunga ki moro munwa so munwa ngani galinde na yali kunya kanoma etonya kware mwana bokunya kukwana chi message timanya lakini muna nyasa olingo sabaka reko ngorokia iga ngoroki ngabono wakwana nga orina cha kugu message nga uwe andaye iga baba mwana to weti mole amacha bekwe enyombe ono mama gaki ngesimi esimi oko igo konyeka cha tokikero kwa kurimira moyo speak to kabonega mama kusega singo kwa bana mama nanya ko kwa to na yesimi ya cha se bitutu mwonya ari ko goseleka na bitutu saleki igo bone simi okora nyeka cha mama simi temine kimo gosaleka kwa bakeri bitutu borwai anyeka cha mama gaki mama kuirete simi Njome taba nabanya kinku iwira yani gosema ngone simini chika singi kiaje yani amachi kubika liko na kuome nyombe ni gasha ko ngurire simiyane nami tu musani onakali mitime no neli samirira murure tikabona ompere igo akaitengi simine mukonye nende mpaka muumere manyana macha ywa gonte na bonko mubikira onakali tengi simine mukonye ni mutibira se ko mukonya Ama desi ni kuaru na kuaru tu kan kita ni rumahnya yang